Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Сывӑ-и юратнӑран телепередача. Эпир хаклӑран та хаклӑ юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамине Муркаш районӗнчи Тури Панкли ялӗнче пурӑнакан Геннадий Егорович Ананьева черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе тата Галина Васильевна Ананьевӑна 55 ҫулхи юбилеячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1961 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Тури Панкли ялӗнче Егор Ананьевичпа Ольга Павловна Ананьевсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн водитель профессине алла илсе хӑйӗн ӗҫ-ӗмӗрне йывӑр тиев турттаракан машинӑсемпе ҫыхӑнтарнӑ. 1978 ҫулта вӑл Муркашри сельхозтехникӑра ӗҫлеме пуҫлать. Ҫамрӑк каччӑна ЗИЛ 133 автомашина шанса параҫҫӗ. Инҫе ҫула кӗскетсе 30 ҫул ытла машина рульне ҫирӗп тытса пиншер-пиншер ҫухрӑма тонна-тоннипе груз турттарать. Кайран ялта ҫурт хӑпартакансен валли йывӑҫ хӑмасемпе тивӗҫтерет. Халӗ те пысӑк тиевлӗ машина руль умне кашни ир ларма васкать. Анне 1965 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Вӑрманкас ялӗнче Василий Павловичпа Анастасия Борисовна Павловсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Йӳҫкасси шкулне пӗтерсен Муркашри апат-ҫимӗҫ комбинатӗнче 3 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Унтан Муркаш райпо ҫумӗнчи пӗрремӗш номерлӗ столовӑйӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи кун та кунтах вӑй хурать. 35 ҫул ытла поварта ӗҫлесе Муркаш районӗн ҫыннисене тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Ӗҫне кура хисепӗ тенӗ ваттисем. Аннене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Раҫҫей потребкоопераци ӗҫченӗн хисеплӗ ятне тата район Хисеп хучӗпе чысланӑ. Пирӗн аннен кӑмӑлӗ хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ, чунӗ ылтӑн. Ялта та тӑван-пӗтен хушшинче пирӗн аттепе анне хисепре. Вӗсем ҫынна яланах пулӑшма хатӗр. Эпир, ачисем, вӗсене пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, ыррине кӑна вӗрентнӗшӗн, яланах пулӑшма хатӗрришӗн тав сӑмахӗ калатпӑр, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эсир пирӗн пурнӑҫ тӗрекӗ, илемӗ, сирӗн ырӑ сӑмахӑрсем пире пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма вӑй парса тӑраҫҫӗ. Эсир чӗртнӗ кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Пархатарлӑ кун-ҫул, иксӗлми телей, юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хӑват, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗ-хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Даша мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар, чӑтмаллах ҫав, чӑтмаллах. Тӗрӗс ҫул-йӗрне тупма ҫӳлти ҫӑлтӑр ҫунмалла. Малтан мала утмалла, курмаллине курмалла, ҫумра юлташ пулмалла, тус-тӑвана шанмалла. Эй, йӳҫҫине те пылакне пӗр танах тутанмалла, пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Йӳҫҫине те пылакне пӗр танах тутанмалла, пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫулӗ вӑрӑм, вӗҫӗ пур, мӗн кӑна ҫук, ай тур-тур. Майне-шывне пӗлмелле, вута-шыва. Хаклӑ редакци, ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче хаклӑран та хаклӑ юратнӑ анне, асанне, мӑн асанне Вӑрнар районӗнчи Вӑрман Кипек ялӗнче пурӑнакан Елена Михайловна Михайлова 90 ҫул тултарать. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Елена Михайловна Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачаранах унӑн шӑпи телейсӗр пулнӑ. Ҫуралсанах амӑшӗсӗр тӑлӑх тӑрса юлнӑскерне ашшӗ юратса пӑхса ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӳснӗ ачасен пурнӑҫӗ питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе кӳлӗннӗ, аслисемпе танах ӗҫленӗ. Шкулта питӗ лайӑх паллӑсемпе вӗреннӗ пулсан та малалла вӗренме май килмен. Ӳссе ҫитсе хӗр пулсан Вӑрнар районӗнчи Вӑрман Кипек ялӗнче пурӑнакан Георгий Иванович Кошкинпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ тунӑ. Икӗ хӗр те виҫӗ ывӑл ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Уншӑн вӗсене тав туса ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр теҫҫӗ ачисем. Елена Михайловна ӗмӗрӗпех тӑван колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ, ӗҫ ветеранӗ ятне тата нумай наградӑсене тивӗҫ пулнӑ. Вӑл питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, сӑпайлӑ, ялта хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Эпир эсӗ пуррипе савӑнатпӑр, санпа мухтанатпӑр. Анчах та инкек-синкекне ҫителӗклех астивнӗ аннемӗр. Юратнӑ мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлӗ чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ, аннен чӗрине хуҫса хӑварчӗҫ. Халӗ пирӗн анне кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе ялта пурӑнать, ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе йӑпанать. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, мӑн асаннене саламласа тӗнчери мӗн пур ыррине сунатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу, яланах хаваслӑ та ырӑ пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, пирӗн тӑван кил ӑшшине упраса нумай ҫул пурӑн, ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Анне, аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татас ҫук паллах. Эпир сана юрататпӑр, эсӗ пире питӗ кирлӗ, Турӑ малалла та упратӑр сана. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, вӗсен мӑшӑрӗсем, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫӗр ҫинче чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ асаннене, кукамая, Муркаш районӗнчи Чуманкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Исетерккӗ ялӗнче пурӑнакан Мария Германовна Викторовӑна 91-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫапла пуҫланать тепӗр саламлӑ ҫыру. Вӑл ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 1929 ҫулта кун ҫути курнӑ. Ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑн йывӑр ҫулӗсенче иртнӗ, ир ҫитӗнме тивнӗ вӑл вӑхӑтри ачасене. 12 ҫулхи хӗрача аслисемпе тан тӑрса ӗҫленӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер йывӑрлӑхран хӑраса тӑман. Мария Германовна тӗлӗнмелле ҫын ҫирӗп, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Мӑшӑрӗпе Аслӑ вӑрҫӑ хирӗнче паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ Герасим Викторович Викторовпа паллашса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсем Мускав хулине тухса кайса ҫурт-йӗр хӑпартнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Чӑваш чунӗ тӑван енех туртнӑ. Вӗсем яла таврӑнса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех пенсие тухсан та ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Тимлӗ, чунтан парӑнса ӗҫленӗ вӗсем ялан. Ҫавӑнпа ячӗсем те чыслӑ, сумлӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ Мария Германовнӑпа мӑшӑрӗ. Пурне те ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун та ырӑ канашпа пулӑшса пырать Мария Германовна ачисемпе мӑнукӗсене. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа тата аслӑ вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Япӑххи манӑҫа тухса кая юлтӑр. Малалла вара лайӑххипе кӑна савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ватлӑха ан парӑн, нумай ҫул пире савӑнтарса, тӗрек парса пурӑн. Эсӗ пур чух эпир чи телейлисем, чи вӑйлисем. Вӑхӑтра ҫитейменшӗн, санӑн чунна ыраттарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Сывлӑху ҫирӗп, телейӳ тулли, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эсӗ пурришӗн, чунтан хисеплетпӗр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Кӑҫалхи ҫул пирӗн туслӑ ҫемьешӗн уявсемпе пуян. Леонид ывӑлӗпе Светлана кинӗ тивӗҫлӗ канӑва тухрӗҫ. Вӗсене те эпир мӗнпур кӑмӑлтан саламлатпӑр, чунтан юратса, хисеплесе ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗсемпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти-тӑхлачӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Саламлатпӑр. Черетлӗ салама Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Шурҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан шӑп та лӑп паян майӑн саккӑрмӗшӗнче хӑйӗн 65-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвакан Людмила Якимовна Павлова ячӗпе шӑрҫаланӑ. Ачисемпе ҫывӑх ҫыннисем Людмила Якимовнӑна сумлӑ юбилейпе саламласа ун ҫинчен акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр ырӑ, маттур, ӗҫчен те ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫын. Нихӑҫан та йывӑрлӑх умӗнче пуҫне усмасть. Пире икӗ ачине аттепе Михаил Ильичпа пӗрле ура ҫине тӑратас тесе ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Анне халӗ те Шупашкарти АБС холдингра тӑрӑшать. Ӗҫчен те пултаруллӑскерне хисеплеҫҫӗ, вӑл хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать. Анне пирӗн ҫемьен илемӗ, унӑн тӗрекӗ. Кирек хӑш ыйтупа та эпир ун патне васкатпӑр. Вӑл вара пире пулӑшма яланах хатӗр. Мӑнукӗсем те ҫав тери юратаҫҫӗ ӑна. Эпир ывӑлӗпе хӗрӗ пире ӑс панӑшӑн, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн, юратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн, паянхи кун та пире пулӑшса пынӑшӑн тав туса анне умӗнче ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Кӳрентернӗ, кулянтарнӑ самантсемшӗн, вӑхӑтра ҫумра пулайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Кил ӑшшине, ҫемье вучахне упраса пыма сана Турри сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, вӑй-хал, телей патӑр. Эпир сана юрататпӑр, яланах асра, хамӑрӑн чӗрере упратпӑр. Санӑн кашни ҫӗнӗ куну хаваслӑ та ӑнӑҫлӑ пултӑр, телей те вӑй-хал пиллетӗр. Ялан ҫапла хаваслӑ, илемлӗ, маттур, мал ӗмӗтлӗ пул аннемӗр, асанне кукамайӑмӑр, хаклӑ тӑванӑмӑр. Ачасемпе мӑнукӗсен пархатарне курса, ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Ҫак илемлӗ чӑваш юрри паян сана савӑнӑҫ кӳрессе, кӑмӑлна ҫӗклессе шанас килет. Ҫапла саламлаҫҫӗ Людмила Якимовнӑна ачисем, виҫӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тасами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлани, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах.